Guys, nagkalubong yung gulong namin guys, hindi na makatakbo guys, oh. Tujuk-tujuk na lang guys. Guys, birik-birik na lang ang gulong guys, so sayad ng differential guys, so. Guys, lubong. Unsa man eh. Hindi makatakbo guys yung gulong. Unsa mga buhato namon ni guys, Kabuti na lang guys. yung differential guys, ano na sa kuan guys, Kabukas lang, kabukas. tuna bay. Hindi makaalis. Oh, Tayo Pedro, si Kaso Pedro. so man eh, kalsuman. Ay, kalsubay. Kalsubay, kalsa. Kalsoy kay para makabuwal guys. Oh. Si Kaso, mga driver pa nanti guys. Oh.